Nyob zoo na cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no yog hnub vas thib 30 lub 12 hlis xyoo 2019. Tus muam poj Xais Fab rov qab phua qe dua lawm na. Nws cov me nyuam loj lawm ces kuj muab cais ces nws kuj yog rov qab phua qe dua lawm. Phua ntau lub kawg nkaus thiab. Zaj no tso rau xam lawv npawj dua na, tso rau tus lau 11, tso rau tus lau tsib qaib na, rov qab phua qe dua lawm. Tos saib ntsoov xwb na, cov me nyuam loj los ces yuav tawm mus a la vaj hauv xeem Vias li na. Tsis yog phas qaib los ntaus ncig zog xwb, cov no phas qaib coj los faib rau sawv daws coj mus ntaus twv nyiaj xwb na. Xwb xaiv zoo zoo xwb. Qaib tsis zoo ces yeej tsis muaj nyiaj yuav qhauv pub thiab, yog tu qaib zoo zoo xwb na. Puas tas saib tus muam poj Xais Fab phua qe yom, no los saib tus muam poj no, tus muam poj Daus Fab tus no kuj phua lawm thiab na. Tus no cov me nyuam los kuj loj thiab ces kuj phua qe thiab. Ub, ntau tas tas, ntau kawg nkaus li na qe. Poj qaib nteg qe ntau xwb na, tsis yog poj qaib nteg qe tsawg, qaib yog noob qaib nteg qe ntau thiab, kuj yog npam loos zoo thiab. Ces poj qaib kuj nteg qe ntau kawg nkaus, tab sis mas poj qaib yeej puag lob na, poj qaib yeej puag tas, puag tas thiab nws yeej daug tag nrho na. Saib poj qaib puag xwb thiab tseem ceeb ces yeej yog yus txawj kho lub zes na, txawj kho lub zes kom qaib puag thiaj li tsis sav thiab, yog tias yus tsis txawj kho zes ces qaib kuj muaj percent puag tsis raug thiab na. Ntau kawg nkaus li. Ntau ntau li no los txhob txhawj tias tsam tsis daug thiab, daug xwb xwb li, daug thiab tsis tas li ntawd los kuj ntaus tau thiab na. Tsis ntev no xwb ces kuj yuav daug me nyuam los los, daug me nyuam los ces kuj yuav tau muab faib rau cov phooj cov ywg sawv daws coj mus tu na. Leej twg xav tau cov xaim nyiaj hli na, cov no puav leej ncau ntawm tib tsob noob xaim nyiaj hli lub hauv paus los xwb na cov no.